Azul, yenna umedyaz, ḥekkuɣ leɣben i win ur yuɣ. Yerwa taḍsa di lxaṭer-is. Ḥekkuɣ leɣben i win yuɣ. Ar ɣur-i ad d-yettḥessis. Iruten qbel ad ten-ruɣ, netta d amejruḥ wul-is. D yiwen usefru i ɣ-d-iceyyeɛ Aksel Mikawsen, ad s-iniɣ tanemmirt-ik. Ula d kunwi, ma tesɛam akka kra usefru yesɛan lmeɛna, diɣen icebḥen, akka am akka i d-newwi, ceyyɛet-tt-id akka ar Kabylie News Télévision, di les commentaires, ama d akini, ama i les pages nniḍen, ad nwali les commentaires-nwen, ad t-id-nawi, ad d-nehder fell-as. Ad s-iniɣ tanemmirt i Aksel, ar tufat.